arrivare segnalazioni di sparizioni di gatti. Dove vanno a finire? Non si sa, diavolo becco. È una piaga che seguita a ripetersi, una sorta di verruca sociale che non si riesce a debellare. I gatti hanno un bel spagolotto e non fanno più le cacche nella cassettina. Regna l'omertà. Ma sentiamo alcune testimonianze. Tiziano, vai con l'RVM. Ndè via, ndè via. No vojo parlare. Ndè via. Ndè via, che no vojo dire gnente. Che dopo se parlo. No me fare bestemiare, xe vero. Va via, t'ò dito. Porco, no farme bestemiare. Ndè via. Va via, t'ò dito, che veo lì. A gh'era un gato che come me, seto, amava i Beatles e i Rolling Stones. I lo ga ciapado su dal copin e i lo ga meso inte un sacheto de l'Eurospin. A i era in tre, ma no li ò visti parché me son travestido da bruco. So furbo mi, sa credito? No so mia semo mi. Alcuni gatti hanno iniziato a frequentare brutte compagnie. E hanno iniziato a mandare zo chissà quali sostanze allucinogene. Oh, vecia, gheto 1 euro? 1 euro. Varda, torme chi de casa. Chi de casa, torme. Dai. Dai, 1 euro. 1 euro. Tacagno, sì. Cosa? Se vien da mi? Varda, ò fato el militare, ne paramo de sta merda. Varda, mi camino quatro quate drio le robe distese, no na cornigiù, me meto qua, un saltin e... Porca putana! Era Icaro, quel che miusò. Quel che deso... E ti parli? Miusò, se spiaterà qua. Era Icaro. Quel che sta sul pian de sora. Che ogni tanto el vola. Che xe convinto de volare. Ma sì, sì. T'ò dito che l'era Icaro, dai. El siamese, t'ò dito che l'era Icaro, dai, che sta a casare, t'ò dito che l'era Icaro. Quel siamese che sta al pian de sora. El gatin dea Silvana, dai, xe Icaro. E xe Icaro. La Sisi. Sì, la Sisi. T'ò dito che xe Icaro. No importa che sia la Sisi o Icaro. Qui al quartier la vita no xe più quela de prima. Son la Sisi e me son schisà la facia. Ma noi continueremo a raccogliere testimonianze. Iscriviti al canale YouTube di Beppe Bifido e su Facebook Beppe Bifido Fan Club e visita anche www.sitobifido.it.